Loron di'ak ba maluk haree-na'in televizaun GMN, no rona-na'in Rádiu FM Nasionál mak ita-nia Jesus Kristu hadomi. Ohin ita tama ba domingu neen tempu baibain. Ita-nia tema ba domingu neen tempu baibain, ba Maromak buat hotu bele de'it. Atu haklean kona-ba tema ida-ne'e, ha'u sei lori ita ba rona hamutuk Maromak nia liafuan ne'ebé sei haktuir hosi Evanjellu São Marcos, kapítulu 1, versíkulu 40 to'o 45. Iha tempu ne'ebá, ema mane ida moras lepra mai buka Jesus hakne'ak ba rai hodi husu ba nia: Ita hakarak karik, ita bele fó isin di'ak mai ha'u. Jesus hanoin nia, lolo liman ba nia hodi kaer nia, hafoin dehan: Ha'u hakarak, ó sei hetan isin di'ak. Iha oras ne'e kedas lepra lakon, nia hetan isin di'ak. Jesus haruka nia bá hodi dehan ho oin maka'as: Keta dehan ba ema ida, maibé bá hatudu ó-nia an ba saserdote hodi hasa'e buat ne'ebé Moisés haruka hasa'e, atu fó-hatene katak ó hetan isin di'ak. Maibé nia sai bá fó-hatene kedas buat ne'e iha fatin hotu. Nune'e Jesus labele ona tama hatudu an iha naran sidade ida. Nia la'o de'it iha li'ur iha rai fuik. Hosi fatin hotu ema mai buka nia. Maun-alin biin-feton no maluk sira mak ita-nia Jesus Kristu hadomi. Maromak nia liafuan ne'ebé kaer mai ita ba loron ida ohin. Oinsá Maromak tulun ema wainhira ema hakarak buka nia. Maromak sei tau matan ba ema sira ne'ebé hakbesik an ba nia. Importante ema ho fuan ho laran mai hakbesik nia. São Paulo iha nia karta dehan hanesan ne'e: Ó halo saida de'it iha moris, ó halo nia moris hala'o loron ka kalan hodi fó glória de'it ba Maromak. Fó glória de'it ba Maromak ne'e hatudu liuhosi asaun sira ne'ebé ita bele halo ba ita-nia maluk sira. Katak halo mós di'ak ba ita-nia maun-alin sira, halo mós di'ak ba ema hotu. Halo mós di'ak ba ema hotu, sentidu katak ita la halo ba ita-nia an de'it, maibé ita buka oinsá halo di'ak ba ema hotu iha situasaun hotu ne'ebé sira iha. Hahalok oinsá tulun ema iha situasaun hotu. Tau matan ba ema, simu ema hotu, hanesan simu ita-nia an, ita haree momoos iha Jesus Kristu ne'ebé ohin aprezenta mai ita oinsá ema moras lepra ida bá hakbesik nia an ba Jesus Kristu. Iha Antigu Testamentu, kuandu ema ne'ebé kona moras lepra, nia la iha direitu ba buat hotu. Ema hasees nia, ema la simu nia, ema duni nia, ema hewai nia. Hafoin tama iha Novu Testamentu, Jesus Kristu rasik hatudu ba ema katak la iha ema ida mak bele diskrimina ema seluk. Ema tenke simu ema hotu, halo tratamentu ba ema hotu hanesan. Tan ne'e ohin ita rona oinsá ema ida ne'ebé moras lepra la'o hasoru Jesus Kristu. Wainhira nia hasoru Jesus Kristu, nia fiar katak Jesus Kristu bele halo buat hotu ba nia moris. Nia fiar katak Jesus Kristu bele kura nia moris. Jesus Kristu bele kura nia moras sira ne'ebé iha. Maski nia hatene nia an katak nia moras lepra. Moras ida ne'ebé ke ema seluk labele besik nia. Moras ida ne'ebé ke ema seluk labele kona nia. Tan ne'e ita rona ohin nia liafuan ne'ebé hasai ba Jesus Kristu furak la halimar. Se karik ita bele. Liafuan se karik ita bele, nia husu ho haraik an. Husu ho haraik an katak karik ita bele, bele kura ha'u. Se labele mós la iha buat ida. Ho liafuan ida-ne'e halo Jesus Kristu laran monu atu kura ema moras ne'e. Tan ne'e mak Jesus Kristu haree nia, Jesus Kristu dehan: Ha'u bele. Ha'u hakarak, no ha'u hakarak atu ó hetan isin di'ak. Hosi esperiénsia ida-ne'e ita haree Jesus Kristu mai ba ema hotu. No nia kura ema la'ós de'it kura nia moras, maibé kura mós moras seluk liuliu, moras ida ne'ebé ema seluk la simu nia. Ema lepra ne'e iha ema seluk nia leet nia la vale. Maibé Jesus Kristu mosu iha ne'ebá hatudu ba ema hotu katak ema ne'e mós Maromak nia Oan. Ema ne'e mós folin boot iha ema seluk nia leet. Ema ne'e mós Maromak hadomi, tanba saida mak ita lakohi hadomi nia? Ho Jesus nia prezensa muda buat barak. Ema ne'ebé ohin la iha kbiit, ema ne'ebé ohin la iha forsa, ema ne'ebé ohin ema hewai, derrepente nia hetan ema ida hanesan Jesus Kristu, simu nia, nia kontente la halimar. Hosi nia atitude sira ne'ebé nia hatudu iha momentu ne'ebá, halo nia haksolok, tanba Jesus Kristu bele kura, nia sai ko'alia haklaken kedas katak iha ema ida ne'ebé kura ha'u, ha'u agora sai isin-di'ak. Tan ne'e liuhusi leitura sira ohin iha domingu ida-ne'e nian, haktuir mai ita oinsá ita labele diskrimina ema seluk. Labele haree ema seluk la vale. Labele hanoin aat ba ema seluk. Maibé ita buka oinsá atu ita bele simu ema hotu hanesan ita-nia Jesus Kristu rasik. Nia mai ba ema hotu. Nia atende ema hotu. Dala ruma iha ita-nia situasaun moris nian, buat ne'e sempre akontese. Ita mosu iha ema seluk nia leet, dala ruma ema la simu ita. La simu ita tanba razaun barbarak. Balu tanba kór la hanesan. Balu tanba moris iha sosiál, moris iha ema seluk nia leet, ho hahalok ida ne'ebé ita hatudu ba sira, sira dehan, "Ó la serve ba ha'u." Balu mosu ba ema seluk hewai, ema hakribi. Maski nune'e dala ruma ita ema, nu'udar ema, ita sente buat hotu todan. Ita sente katak buat hotu la vale ba ita. Tanba ema barak la simu ita, ema barak la aseita ita, ema barak la hadomi ita. Iha situasaun hanesan ne'e la iha tan dalan seluk ita atu bele halo. Dalan ba ema fiar-na'in mak nia halai ba Na'i Maromak husu Maromak nia tulun. Halai ba Maromak husu Maromak nia apoiu. Halai ba Maromak husu Maromak nia bensaun atu hamaluk nia. Ema lepra ohin nia hatudu ezemplu ne'ebé di'ak. Katak ema hotu hewai nia, ema hotu la simu nia. Maibé nia buka dalan oinsá atu hasoru ita-nia Jesus Kristu. Hasoru tiha ita-nia Jesus Kristu, Jesus Kristu kura nia, buat hotu sai oin seluk. Nia sente kontente, sente haksolok. Hahalok sira hanesan ne'e tenke sai mós ezemplu ba ita ida-idak. Liuliu oinsá iha moris, hasoru problema ne'ebé todan, hasoru problema ne'ebé la iha dalan, halai ba Maromak, halai ba ita-nia Jesus Kristu. Ba nia buat hotu bele de'it. Tuir ema nia matan, ba buat hotu ne'ebé ita halo, tuir ema nia matan, labele, maibé ba Maromak bele. Ema seluk la hadomi ita, Maromak sei hadomi ita. Ema seluk hewai ita, Maromak la hewai ita. Ema seluk nega ita, Maromak la nega ita. Ema seluk la simu ita, maibé Maromak sei simu ita. Tan ne'e ita reza atu ita ida-idak iha moris bele sai ema ne'ebé di'ak iha ema seluk nia leet. La'o tuir dalan ne'ebé loos. Tau fiar iha Na'i Maromak hanesan ema lepra ohin. Situasaun hotu ne'ebé nia iha, situasaun ne'ebé apertadu tebetebes, nia halai ba Maromak, husu Maromak nia tulun, ikus mai rezultadu iha. Ita reza mós ba ema hotu ne'ebé iha ita-nia rain, liuliu ba ita-nia ukun-na'in nasaun nian, atu ukun ho fuan, ukun ho domin. Labele diskrimina ema, labele haree ema seluk la vale, maibé haree ema seluk hanesan ema ne'ebé prontu atu apoiu malu iha situasaun hotu ne'ebé iha. Ita reza mós ba ita ida-idak nia família, iha ne'ebé de'it sira iha ba. Atu loron ba loron, tau nafatin konfiansa iha Maromak ne'ebé na'in ba buat hotu. Amen.